Экии шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы акушер-гинеколог, УЗИ эмчизи база республиканың перинаталдыг төвүнүң ижин иштинде уругнуң кадыының камгалаарының талазы-биле килдистиң эргелекчизи Кармела Владимировна Ховалыг. Экии. Экии. Иезиниң иштинге боттанырының мурнунда чаш уругнуң, чаш уругнуң дээр бе, харын төрүттүнер уругнуң ие кижи аңаа белеткели албан турар болза эки бе, кандыгыл? Турары албан бе, белеткеннери албан бе дээр? Ие кижи ие болур дээштиң боду планнап, боданып алган соонда албан белеткенир ужурлуг. Чүге дээрге кижиниң организминде, херээжен кижиниң организминде дефицит фолиевой кислоты, фолиевая кислота четпес боор болза, дыка улуг кемнерлиг болуп болур. Уруг кемнерлиг төрүттүнүп кээп болур, оон органнары шын эвес сайзырап болур дээштиң. Витаминнер болгаштың херектиг ажыктыг бүдүмелдер эвээш боор болза, янзы-бүрү кемнер тыптыр боор. Ынчангаштың албан херээжен кижи белеткенир ужурлуг. Бир эвес кили аар кижи болза, килин бадырып, килин бадырар албан ындыг чүүлдерни кылыр ужурлуг. Диетаны сагыыр, оон аңгыда болза ындыг хоралыг бүдүмелдерден ойталаар, арага ишпес, таакпы тыртпас дээш, чүгле кыс кижи эвес, эр кижи база аңаа киржилдези улуг болганда дөмей-ле база хоруглуг ындыг багай бүдүмелдерден ойталаар ужурлуг. Ындыг сула шимчээшкиннер дээштиң, ындыг аянныг, бот-боттарынга ынакшып, хандыкшып, ынчалдыр бодунуң ындыг психологтуг талазын база белеткээр ужурлуг аан. Ие кижи анаа-ла план чок иштел бээр дээрге ам багай болуп турар. Херээжен кижи болза албан планнап алгаштың божуурунче белеткенир болза эки. Чүгле боду эвес, эр кижини база белеткээр, өг-бүле иелээ белеткээр, бот-боттары аразында дугуржур. Уруглуг болурунга белен бис бе дээштиң дугуржур боор. Чүгле бодунуң кадыы талазы-биле эвес, бодунуң иштики сагыш-сеткили база белен бе айтырар. Оон аңгыда ам акша-хөреңги талазы-биле уругнуң төрүттүнеринге база дөмей-ле өг-бүле белеткенир болуп турар. Азырап шыдаар бис бе, шыдавас бис бе дээшти. Ам чаа фолиевая кислота четишпес дээрге ол чүү болуп турарыл, кандыг аарыглар тыптып болурул? Бир эвес ооң ам четишпес хевээр турар болза, ону эмневес болза, ам кандыг боор ирги чаш төрүттүнер төлге? Бир эвес фолиевая кислота четишпес боор болза, эгеки чаш төл боттанып эгелеп турар үезинде болза, эң-не бир дугаарында тыптып бээр органнар система дээрге төп нерви системазы болуп турар. Оон ийи дугаарында кижиниң чүрек-дамыр талазы системазы боттанып кээр болуп турар. Ынчап кээрге херээжен кижи боду иштиг мен деп билбейн турда-ла, органнар бо чоорту боттанып, сайзырап чоруп орар боор. Ынчангаштың фолиевая кислота эң-не херек болуп турар. Ол төп нерви система боттанырынга болза кол материал, албан өзээ болуп турар. Ол фолиевая кислота чокта болза, ол төп нерви системазының дыка улуг кемнери тыптып кээп болур боор. Чижээлээрге, мээзи чок өпеялар тыптып болур боор. Азы болза позвоночнигинде ол хендирбези ажык өпеялар, төрүттүнүп кээштиң кылаштап шыдавас, колясочник, коляскага олурар өпеялар дээш, инвалид өпеялар төрүттүнүп болур. Караа көрбес, кулаа дыңнавас дээштиң дыка хөй болза ындыг айыылдыг улуг кемнер тыптыр болуп турар. Ынчангаштың фолиевая кислота четишпес болза, херээжен кижи 3 ай бурунгаар-ла дозазында болза 400 микрограмм дозаны фолиевая кислотаны херээжен кижи албан ижип эгелээр ужурлуг. Оон иштелээр боор ужурлуг аан. Бистиң республикада кандыгыл ол кемниг чаш уруглар төрүттүнүп турары, кайы хире бажының мээзи чедир сайзыравайн барган дээр, ол дээрге кандыг аарыглар болуп турар ирги? Микроцефалия азы болза анэнцефалия дээн чижектиг. Ол шак ындыг кемнер үргүлчү-ле тыптып турар дейн. Ам неделя санында-ла кемнерни тып турар бис ам. Бистиң отделениеде, бистиң салбырывыс болза шак-ла ол кемнерни баш удур УЗИ-ге көөр, скринингтерге көөр ындыг бистиң кылып турар ажылывыс утказы ындыг болуп турар. Неделя санында-ла кемниг өпеяларны тып турар бис. ховар эвес. Чүге дээрге колдуунда-ла хөй улустар белеткел чок, фолиевая кислотаны баш удур ишпейн иштелип турарындан болза хөй болуп турар дийин. Мындыг ОПА-лар тыптып бээрге, төрүттүнүп кээштиң чурттап шыдавас азы болза улуг инвалид боор ОПА-ларны болза ада-иелерге бистиң сүмевис-биле колдуунда прерывание, ол дүжүртүр ужурга таваржыр болуп турар. Чүге дээрге ындыг улуг кемнерлиг төрүттүнүп бээрге, ол кижи болуп шыдавас кемнер болуп турар. Ынчаштың дөмей-ле өг-бүлеге дыка улуг чидириг, дыка ындыг багай байдал болуп турар. Ам бир эвес силерниң чугаалааныңар аайы-биле чөпшээрешпес болза, ийи кижи чөпшээрешпес болза, ам ол божуваар шей-ле. Ийи кижи чөпшээрешпес болза, кандыг-даа берге байдал болза, инвалид ОПА-ны-даа болза мен азыраар мен, бис шыдаар бис, реабилитациялап шыдаар бис, амыдырал-чуртталгазын бедик деңнелге тудуп шыдаар бис деп чугаалаар болза, ам божуваар эргези база бар болуп турар. Силер УЗИ-ге хамык иштиг херээжен улусту көрүп турар, ол чаш төрүттүнер ОПА-ларның аарыгларын көрүп турар скрининг. Скрининг кылып турар. Скрининг кылып турар силер эле. Бо кылган скринингиде силерниң кылып турар, салып турар, бо баш бурунгаар салып турар ол аарыглар кайы хире ОПА төрүттүнүп бээрге каш хуузу бадыткаттынып турар ирги, баш бурунгаар ол салып турарыңар-биле? Бистиң ижин иштинде турда илередип каан ол диагноз, илередип каан кемнеривис ынчалдыр төрүттүнүп бээрге бадыткаттынып турар. 100 хуу бадыткаттынмас, чүге дээрге ОПА ижин иштинге тургаш-ла өзүп турар боор. Шупту клеткалар дыка хөй-хөй кылдыр өзүп турар боор. Ындыг дыка ындыг дүрген өзүлде үези, сайзырал үези болгаштың, чижелээрге ОПА-ның чүрээ база баштай ындыг тургаштың, оон соонда чоорту өскээр дээштиң. Янзы-бүрү ындыг өскерлиишкиннерни эртип турар боор дийин. Эртип турар болганда, ол плодтуң база ижин иштинде уругнуң төрүттүнүп бээрге база өскерли берген база болур аан. Чамдыкта болза кедерей берген боор, чамдыкта болза экирий берген-даа таварылгалар турар. Ынчангаштың ижин иштинде турда бистер точный диагноз дээр, 100 хуу ындыг диагноз салыр таварылгаларывыс эвээш болуп турар. Колдуунда төрүттүнүп бээрге бир болза бадыткаар, бир болза кем чок-тур дээштиң. Кайы бир талазынче бадыткаар болуп тур, төрүттүнүп бээрге албан. Ол УЗИ-ге диагнозту салган соонда база улаштыр эмненип база болур шей-ле. Төрүттүнер ОПА-ның байдалын Төрүттүнер ОПА-ның ындыг аргалар бар бе? Кадыын экижидер аргалар бар. Чижелээрге болза, чүнү, хендирбези ажык ындыг ОПА-ларның чүнү төрүттүнүп бээр болза, ол ОПА-ларның чүнү төктүп турар боор. Дыка багай байдалдыг боор аан. Шак-ла ол таварылгада болза ижин иштинде турда-ла кезиишкин эртер ындыг чаа технологиялар база тыптып келген болуп турар. Ол ОПА-га кезиишкин эртер. ОПА ижин иштинде турда-ла кезиишкинни эрттирип турар ындыг чаа аргалар база бар аан. Ындыг аргаларны кылып турар апарган. Ам медицина дээрге бо кадык-камгалал талазы үргүлчү-ле бурунгаар чоруп, үргүлчү-ле сайзырап турар болгаштың, сайзырал база, сайзырал аайы-биле чоруп турар бис аан. Ындыг уругларны база чоргузуп турар бис. Ижин иштинге чижелээрге анемиялап турар, ханы чедишпес ОПА-лар база турар боор. Ындыг ханы чедишпес ОПА-ларга ижин иштинде турда-ла хан база, хан солуушкунун база кылып турар болуп турар. Бистиң республикада кылып турар ол кезиишкинни суг база бир эвес хендирбезинге дээрге? Бистиң республикада кылбайн турар, Москвада болза федералдыг төптерде, ындыг эртем ажылы кылып турар ындыг төптерде кылып турар. Бир эвес бистер ындыг таварылгага таварышкан иени болза белеткээштиң, ол улус федералдыг төп-биле баш удур дугурушкаштың чоргузуп турар бис. Кармела Владимировна, бир эвес херээжен кижи божуур деп боданып алган-дыр. Каш хардан тура божуур болза экил, база каш харга чедир божуур болза экил? ОПА-га-даа багай болбас, ие кижиге-даа багай болбас. Ам бүдүн делегейниң ындыг сүмези-биле болза, кадык камгалалдың ол эвилели ынчалдыр чугаалап турар аан. 18-тен 35 харга чедир божуурга таарымчалыг хар-назын деп чугаалап турар. 18-тен 35 харга чедир херээжен кижи божуур болза, бодунуң-даа кадыынга, ОПА-га-даа болза эки салдарлыг деп чугаалап турар. Ам сөөлгү үеде болза херээжен улустар хар-назынын улгадып турар, божуур хар-назынын улгадып турар. Ол дээрге ам бүдүн делегейниң бир талазында чидиг айтырыы база болуп турар, улуг хоорайларның база чидиг айтырыы болуп турар. Чүге дээрге ам Москва дээн чектиг, Санкт-Петербург дээн чектиг улуг хоорайлар болза херээжен кижи баштай өөренип аар, эртем-билиг чедип аар, оон ажыл-агыйынга болза турумчуп, сайзыраар дээш бир дээштиң. Оон хар-назыны 30 ажыг хар ажып турда, бир дугаар божуп турар, ындыг чидиг айтырыг база тыптып турар. 18-тен 35 хар-назын дээрге дыка таарымчалыг назын болуп турар. Бистиң чуртта эвес, өске чурттарны алырга, дуу Европа чурттары-дыр. Олар болза 30 хар, 30 хар бичии ажып тургаштың божуп турар эле. Колдуунда ам бир дугаар божуп турар. Ам силерниң бодуңарның бодалыңар-биле, бүгү делегейниң кадык камгалал организациязының-даа эвес, силер ана чылдан чылче ажылдап тургаш, база кайы хире опыт-дуржулгаңар аайы-биле көөрге, бистиң климат аайы-биле база бир аңгы болуп турар-дыр бе? Бистиң ам тыва херээжен улуска дээн дижик. Тыва херээжен улустарга болза мен мынчаар сүмелээр мен. Колдуунда студент тургаш божуптар болуп турар аан. Хөй кезии. Хөй кезии, чүге дээрге авалары уругларынга ындыг чавыс сүмени берип турза-даа, чедир тайылбырлап бербейн турар дийин. Бодун канчаар камгалап алырыл, канчалдыр камгалап алыр аргалары барыл, баштай дужуп келген бир ынакшый берген ол кижизи-биле эки билчип алыр, үени, эртем-билигни чедип алыр, баштай ажылынга турумчуп алыр дээштиң чагып турза-даа, бодун канчалдыр камгалап алыр аргаларын тайылбырлап бербейн турар аан. Контрацепция дээрге чүл дээр чүвел, дыка хөй улустар билбес болуп турар. Ынчангаштың хөй улустар болза студент назынында бир дугаар божуп аар болуп турар аан. Ам чүге багайыл дээрге, студент кижи дээрге эки чемненмейн турар болуп турар дийин, дөмей-ле. Эки чемненир дээрге-ле кижиниң бодунуң акша-хөреңги байдалындан хамааржыр боор аан. Хөй ногаа аймаа, ногаан өңнүг ногаа аймаа, фолиевая кислота дээрге, фолио дээр ындыг латынь дылдан очулдурар болза, бүрү дээн сөс болуп турар аан. Хөй ындыг ногаан бүрүлерлиг салат дээн чектиг. Ындыг ногаан ногаалар чиирге, кижиниң организминге дефицит чок боор. Оон соонда балыкты албан чиир ужурлуг, неделяда ийи катап балыкты албан чиген турар ужурлуг, чүге дээрге омега-3 дээр ындыг кижиге херек ажыктыг үстер кижиге херек болуп турар аан. Дээштиң шак-ла ындыг кижиниң чемнениринден дыка хөй чүве хамааржып турар аан. Ам студентилерниң чемненири канчалдыр болдунар, ынчаар чемненип турар болганда, ол улустар бирде чемнениринден ындыг организмде дефициттер база бар болуп турар. Ийиде болза ам ие болурунга ындыг бажың-балгады-даа белен эвес болур. Ындыг акша-хөреңги талазы-биле белен эвес болур. Оон өөренир дээш чардыгар, өпеязы дээш чардыгар дээштиң ындыг четпестер бар болуп турар дийин. Ынчап кээрге мен херээжен улустарга болза эртем-билигни чедип алгаштың, ажыл-агыйынга турумчуп алгаштың, өпеяга шупту эки аянныг байдалды тургузуп алгаш, ынчан божуурун сүмелээр мен. Ол дээрге ам кайы хире назын дээрге 27, 28 хире назын дээрге дыка эки назын деп санаар. 30 харже чоокшулап оргашты. Оон аңгыда бистиң үе аайы-биле турбас болгай эле, медицина-даа үениң аайы чаңгыс черге турбас. Мен бистиң үениң улустары божуп турар үезинде чаш ажы-төлдү дүрген кажан 1-2 ай чедерге-ле немелде чемгерилге херек дээш албадаар турган. Яап немелде чемгериңер, чемгерип тур силер бе дээштиң хынап-ла турар аан эмчилер. Оон аңгыда эмзирери база бир тускай турган. Шактап. Шактап эмзирер. 10-даа минут четпесте, мен болза бодум 10 минут четпес боорга манаар турган мен, чүге дизе шактап эмзирер болгай дээш. Ам бо үеде көңгүс өске апарган. Уругну немей ажырбас чемгербеңер, чүгле иезиниң сүдү херек, ажырбас деп турар. Кажан күзээр болдур эмзирип туруңар дээр ам. Чүге ындыг хенертен мындыг 180 градус өскериле берген-дир ирги? Кандыг-даа чүүлдү эскерип көөрге болза ам, бойдус дыка угаанныг болуп турар. Бойдус дыка угаанныг кылдыр кижини чаяап каанда, бойдустуң-биле чоруур болза, шын болуп турар. Өпеяны болза амгы үеде эмзирер, 6 айлыынга чедир чүгле эмзириңер деп чугаалап турар. Иениң сүдү эң-не эки, кайда-даа чок бүдүмелдер бар болуп турар аан иениң сүдүнде. Ону кандыг-даа химик кижи чогаадып шыдаваан болуп турар. Ынчап кээрге ие кижи эмзирер аргазы бар-ла болза, кайы хире үе болдунар-дыр, ол хире үени эмзирер ужурлуг. 3-даа харлаптарга, 4-даа харлаптарга, бир эвес аргазы бар боор болза-ла, күзели бар боор болза-ла, эмзирип-ле туруңар деп чугаалап турар. 6 айлыынга чедир чүгле иениң сүдү-биле эмзириңер деп чугаалап турар. Прикорм кырындан немелде чемненилгени болза 6 ай ажып турар үеде киириңер деп ынчалдыр сүмелеп турар. Чүге дээрге өпея чаа төрүттүнүп бээрге, ижин баары болза, шөйүндүлери дээштиң иштики органнары иениң сүдүн дыка эки бодунче сиңирип ап шыдап турар болуп турар. Кырындан немелде чемнер бээрге, аар болуп турар бичии кижиге. Ынчангаштың эртежик чемче киирбейн, бир эвес болдунар болза-ла, иениң сүдү-биле эмзирер болза эки. Бир эвес харын ие кижи сүдү чок болза, азы болза кандыг-ла бир эмзирип болбас байдалга таваржып турар чүве болза, амгы үеде смесьтер бар тыптып кээн, ам ол смесьтер-биле эмзирер болур. Ынчалза-даа кайы ие кижи болза ам эмии-биле, эмииниң сүдү-биле уруун тоттуруп чемгереринге кызыдар ужурлуг. Кайы хире болдунар-дыр, ол хирени бээр ужурлуг. Эмиим сүдү эвээжеп тур дээш, дораан дүжүп бербейн, катап-катап эмзирип тургаштың, эмииниң сүдүн көвүдедип, барбыдадып тургаш, өпея хөй эмерге-ле эмииниң сүдү көвүдеп турар, эмииниң сүдү көвүдеп турар дээштиң, ынчалдыр бойдус дөмей-ле дыка угаанныг кылдыр кижини чаяап каан болуп турар. Бирде болза эки бүдүмелдерни өпеяга болза иези берип турар боор. Ийиде болза ие-биле ол өпеяның аразында дыка сырый, аянныг ындыг харылзаа, ындыг чоокшулажыр харылзаа тыптып турар. Ындыг ам илби-шидилиг аянныг үе болуп тур. Кажан-даа эглип келбес аан ол үе, ынчангаштың ол кажан-даа эглип келбес үени ам кайы хире болдунар-дыр, ол хирени эмзирер болза эки. Ынчаарга сөөлгү үеде херээжен улустуң божуп турарынга хамаарыштыр алырга, сөөлгү үеде мындыг мода дээр бе, эле тыптып келген, сугга божуур азы чок болза туруп алгаш, олуруп алгаш дээн дижик ындыг хевирлиг өскерлиишкиннер бар. Аңаа силерниң хамаарылгаңар кандыг ирги? Бистиң Тывада эмнедир ол үеде сайзыраваан-даа болза, ол чоорту дөмей-ле база бичиилеп кел чыдар дийин. Чогум ол дыка база чаа эвес агым-дыр, ам шагда-ла турган, сугга-даа божуур дээр, ийе, болур. Мен Москвага ажылдап турумда, ындыг джакузи бар боор, ол джакузиге херээжен кижи эди аарып турда олурар, оожургаар дээштиң, суг иштинге божуурун божуп болур, арыг-силигни сагыыр болза болур дийин. Чүге болбас, ийе, ындыг аргалары база бар. Шаанда болза херээжен улустар өгге божуп турар үеде вертикальные роды дээр, туруп алгаштың божуп турган, оон ынчалдыр божудуп турган эмчилер-даа бистерде бар аан. Ажылдап турар, ындыг родуну база көрген эмчилер бар. Чүге болбас, база болур аан. База болур, ынчалза-даа бистерниң болза ам ындыг федералдыг рекомендациялар дээр, ындыг сүме берип турар бистерге, ындыг сүме берип турар. Ол чагаа чоргузарга болза ам бис ол чагаага даянып алгаш, ынчаан божудар боор бис. Ында болза ам креслога ынчаан олуртуп алгаш, ынчаан божуур силер дээштиң бижип каан дүрүмнерни, дүрүмнер аайы-биле божудуп турар бис. Ам ынчалза-даа болур, чүге болбас. Чүге чүгле болбас чүүл дээрге ам бажыңга божуп болбас дийин. Бажыңынга божуп болбас, роддомга болза ам шупту божудулга бажыңынга эмчилер барда чүге болбас деп база болур. Оон аңгыда сөөлгү үеде чоокта чаа бистиң редакцияже база бир херээжен кижи бижээн. Үш ажы-төлдүң авазы-ла. Ам кандыг-даа бооп болур аан, ол кижи болза камгаланыр ол чүүлдерге таарышпас болуп турар. Ам дөрт дугаарын иштиг апарган, ол кижи эмчилээр, дүжүрттүүр деп турар. Дүжүрттүүр дээштиң, 5 неделя турда эмчилеп эгелээштиң, арай деп эмчилеп алдым. Каш неделя четкенде деп турар. 10 неделя бе чеде бергенде. Чүге ындыгыл дээрге, анализтер дужаар дээрге, 10 хонгаш келиңер, 10 хонук иштинде кылдыр бижип каан боор. Акушер-гинекологче кирер дээрге, база 10 хонгаш ол кижиниң үези эртип турар. Ам ол уругну дүжүрттүүр дээрге база хуусаалыг ийик чоп эле. Ам чүге ындыг болуп турар ирги, чүге ынчаар узадып турар ирги? Чамдык улустар аңаа күш четпейн баргаштың, шыдавайн баргаштың, бичии ындыг күзенчиг эвес ажы-төлдү божуп ап турар. Оон аңгыда Ол эмчиже кирерге, эмчилер болза төлевирлиг кылдыр дүжүртүңер деп база сүмелээр. Ол дээрге 10 000 акша, ону кижи бүрүзү база ол хире акшазы чок болуп турар. Ылаңгыя студент, бичии уруглар дээн дижик. Бо талазы-биле чүнү тайылбырлап болур силер? Чүге ындыг, хуусааны чүге ынчаар узадып турар ирги? Чылдагааны кандыг ирги? Херээжен кижи аборт кылдыртыр дээрге дыка багай болуп турар дийин. Кымга-даа аянныг эвес, эмчи-даа кижиге аборт кылырга аянныг эвес, херээжен кижи-даа аборт кылырга аянныг эвес. Ынчап кээрге эң-не кол чугаалап каар чүүлүм, чугаалаксаар чүүлүм болза, аборт кылдыртпазын черле кызыдар болза эки аан, херээжен кижи аан. Иштели бээр деп билип турар, херээжен кижи билип тургаш, бодун камгалавайн турар болуп турар аан. Бодун канчалдыр-даа камгалап алыр, а янзы-бүрү аргалары бар болуп турар амгы үеде. Янзы-бүрү аргалары бар. Кайы-бирээ аргазын дөмей-ле, кайы-бирээ аргазы тааржы бээр аан. Аборт кылдыртпас болза, дыка эки аан. Херээжен кижиге аборт дээрге дыка багай чүүл шей, кижиге салдары дыка аан, психология талазы-биле-даа кижиниң сагыш-сеткилинге багай, ол кижи буруузунуп чоруур боор. Ийи дугаарында кижиниң кадыынга, херээжен кижиниң кадыынга дыка багай боор аан аборт аан. Хуусаазы, ол неделязы улгаткан тудум-на арыгдаашкыннар көвүдеп турар боор. Чүге ынчалдыр чылып турар дээрге, херээжен кижи бир дугаар аборттадыйн дээш чедип кээрге, бижидип алгаштың, эмчиге бижидип алгаш чедип кээрге, анализтерни алыр болуп турар. Анализ чок аборт болдунмас. Херээжен кижиниң кадыын дөмей-ле шинчилеп көөр апаар. Шинчилеп көөрге, кандыг-бир аарыглар бар боор болза, эмнээр ужурга база таваржып турар бис. Оон аңгыда психолог чалбан чоргузар бис. Психолог бо кижи чугааны албан эрткен турар ужурлуг. Чүге дээрге дүрүмде болза ам хоойлуда ынчаар бижип каан, психолог-биле чугаалашкан соонда албан бир неделя иштинде, 7 хонук иштинде херээжен кижи божуур-божувазының дугайында боданыр ужурлуг аан, түңнээр ужурлуг. Чүге дээрге аборт кылдырткаштың болза, хейде аборт кылдырттым дээштиң хараадап турар улустарның саны дыка хөй. Ылаңгыя бичии өзүп келгештиң, ынчан божуваар чүве мен дээштиң боданып турар улустар база хөй болур. Оон божупкан херээжен улустар хейде божуттум бо уругну дээр ындыг чаңгыс-даа херээжен кижи чок дийин. Күзенчиг эвес-даа болза божуп алгаш, дөмей-ле кижи уруунга ынакшып, өстүрүп, бердинип турар боор аан ие кижи. Ынчангаштың ол неделя иштинде болза шиитпирни үндүреринге, неделя тишины дээр, оожум 7 хонук болуп турар аан. Ол кижиге болза бистер кандыг-даа дүжүртүр сен бе, канчаар сен дээштиң, кандыг-даа ол кижиге ындыг шаптыктаашкыннар ындыг тургуспас бис. Ол кижи боданыр үени база албан бээр ужурлуг болуп турар бис, хоойлу ёзугаар. Ынчап кээрге ам анализтерниң болуру база үүр боор аан, хуусаазы үүр боор. Бир-даа неделя болур, бир неделя болгаш-даа болу бээр анализтер турар. Оон аңгыда психологче кирген соонда 7 хонук албан боданыр ужурлуг дээштиң, дөмей-ле узап чыдар боор аан. Бөгүн чедип кээрге, бөгүн аборт кылыр деп чүүл кайда-даа чок болуп турар. Ол хоойлуга удур. Ынчангаш бис ол хоойлуну дөмей-ле сагыыр ужурлуг бис. Ам эмчиже бижидип алыры берге, ындыг айтырыг база чидиг айтырыг бар аан. Эмчиже бижидип алыры берге. Чүге дээрге ам эмчилер-даа, акушеркалар-даа саны ам чедишпес, база ындыг чидиг айтырыг база бар. Оон ам иштиг улустар база дыка хөй болуп турар бистиң республикада. Аарып турар херээжен чон база хөй болуп турар. Кайызы-даа болза, кайызы-даа, кандыг-даа херээжен кижиге эмчиден кичээнгей херек болуп турар. Ол улустарны каапкаштың, аборт кылыр бо кижим дээштиң, бо кижи ынчалдыр кичээнгейин көвүдедип, бир кижи эвээжедип шыдавас болуп турар. Шупту улустарга дең эргелиг болганда кичээнгейи дең боор ужурлуг аан. Ынчап кээрге аборт кылдыртыр дээштиң черле боданып алган, ам бодап турарга, ам харын ындыг таварылгага таваржы берген-дир. Херээжен кижи таваржы берген, ынчан эки-даа, багай-даа деп шыдавас, ындыг таварылга бар шей. Кажан-даа турган, ам-даа турар аан делегейде. Ынчап кээрге шак ындыг таварылгада болза эртежик, кайы хире эртежик болдунар-дыр, ол хире эмчиге эртежик кээп эгелеп аарга эки аан. Четтигиптер дээр болза. Хоойлу ёзугаар чүгле 12 неделяга чедир болза, херээжен кижи бодунуң күзели-биле дүжүртүп болур болуп турар. Ындыг-дыр. Бо талазы-биле херээжен улустар силерге кээр, уруу дүжүртүр деп мындыг улустарның саны эвээжеп турар болзун, оон аңгыда херээжен улустар база Баш бурунгаар черле ажы-төл төрүүрүн, ажы-төл божуурунуң дугайында боданып алганы дээри-дир бе? Четтирдивис, Кармела Владимировна, бистиң студияга келгештиң, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Бистиң бо чугаавыс черле көрүкчүлерге ажык-дузазы бар боор деп бодап турар мен. Четтирдим силерге база. Байырлыг. Байырлыг.